Ei Ranjit, Ramchandra ni Ranjit Debbarma MLA. Bohai bihiya to ta, mwkhanga kali kwrwi, bihiya. 10 तारीख में रिजल्ट होगा, 11 तारीख में ग्रेटर त्रिपुरालैंड मिलेगा। Tipraland ma mankha, ma mankha. Batpar, thokai, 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 thokai. Ei Tipra Motha tamo thokai. Tamo thokai. Abo BJP hamya hwnkhe norok tangwi chwng bai motom sui tong. Sahos tongkhe nwng tini nokhor thana ba. Nokhorwi thasi thangsi de, tini sama nok khnai diba. Ei Ranjit. Kisa kheno thangsinai, thangsinai, thangsinai. Nono sabo atok tong ba nono. Thangsi, thangsi de, thangsi, thangsi di nwng thangkhe tini rokha. Tini Tipra Motha yakarwi jara BJP phainai rokno ani kha kuphurni hamjakmung, ani hamjakmung yapharwi norokno ang yachak sogo. Chwng Jotila tei chini Khonoram Reang, Khonoram Reang no noksi sini, sida sini. Khonoram Reang tei Jotila. Songrama, Songrama ni joto buthu borokno bo paiphlaiya paiphlaiya hambai. Chwng o bwskangni ADC ni bachono, bwskangni ADC ni bachono chwng BJP no kwbang vote bai jiti riwi chini bagwi jara samung tangnai borokno chwng kwplai ma khainai. Khainai de? Khainai de? Ma khainai. Komol Koloi mungsa da rima kha norokno? Ri rikha? Ma mankha? Maya. Kuno ri maya. Chwng agami dino norokni bagwi, nini bwsa bwtwi norokni bagwi, norok banchinani bagwi ang rinai, ang rinai, ang rinai, ang rinai. Ei Tipra Motharok 5 bosorni swkang chini borokno mwthangna hwnwi phaiwi, mwthangnani hwnwi sawi mungsa ri maya. ADC nirbachono borok Tiprasani kok sawi, dophani kok sawi, kuch na kuch dega, kuch na kuch leke aayega, Greater Tipraland dega, puila jati, ulo party hinkha, hida hinkha, puila jati hinkha, tabuk jati to tongse, tabuk hwnkhe prothom hwnkhe party, ulo hwnkhe jati. Tamo hwnkhe tabuk Tipra Motha o khochai kholok kolok miya bai se Tiprasa no mwthang sinai phu. Bo se Tiprasa thansa mangnai, khochai kolok kolok da Tiprasa wng se. Rosin miya pha bai tini phaya da. Rosin miya Tiprasa wng. Rosin miya Tiprasa, wansa Tiprasa da. Aboni bagwi ta thokokjak sidi. Kuch na kuch diyega. Kuch na kuch diyega. Kuch na kuch leke aayega. 10 tarikh mein result hoga, 11 tarikh mein Greater Tipraland milega. Tipraland ma mankha? Ma mankha? Batpar! Thokai! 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 Ei Tipra Motha tamo thokai! Tamo thokai! Ang Korbugo tamo saka? Korbugo borok chwngno tamo sa? Chini logi tongo. Chini logi tongo de borok. IPFT, BJP, Tipra Motha sorkar, jot sorkar. O Lal Motha rok tamo sa? BJP hamya, BJP jumla, BJP batpar, Ang bokno sao, BJP hamya hwnkhe norok tangwi chwng bai motom sui tong. Sawas tongkhe nwng tini nokhor thana ba. Nokhorwi thasi thangsi de, bini sama no khwnai di ba. Ei Ranjit, Ramchandragarh ni Ranjit Debbarma MLA. Bohai bihiya toto, mwkhango kali kwrwi, bihiya. Kisa kheno thangsinai, thangsinai, thangsinai. Nono sabo atok tong ba nono. Thasi thangsi de, thasi thangsi di nwng thangkhe chini rokha.